لنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يهتلم قلب الله مطلقا أبدا وما تذهب أصلا في مدى الزمن. منهم دواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. بقلبه كرمان رؤية ثبت ولا يرى آثار بول منه بعلن. وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى زله في الشمس وفاقني. كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيانا بمؤاخذتني. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محن. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوان المرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح آبائنا أمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. سلم شيخنا ورب أرواحنا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السقاف. سلم شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقاف. ولو شيخنا ورب أرواحنا الحجيج الدين بن كهجر الخير
هذا الكتاب الشيخ محمد نووي البندني وأصولهم وفروعهم وذوي الهدوء عليهم أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير دافعة لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله وأدام النفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنه. Mari para jemaah sekalian, kita sambung pengajian kita masih bicarakan tentang as-shaum as-siyam yang saya kutip dari kitab Nihayatuz Zain yang dikarang oleh Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani rahimahullah. Maka pengarang rahimahullah dia mengatakan sunanus shaumi asyaratun, sunnah-sunnah berpuasa itu ada 10. Al-awwalu madhkurun biqaulihi, yang pertama disebutkan dengan ucapan pengarang rahimahullah sunnah tasahhurun, disunnahkan kita untuk makan sahur. Bagaimana kesunnahannya? Maka dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah, beliau mengatakan wa lihada waradatis sunnatu tsabitatu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil hathi 'ala as-sahuri. Dari kitab tafsir Ibnu Katsir, pengarang rahimahullah beliau mengatakan oleh karena ini datang hadis yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memotivasi kita selaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Untuk makan sahur, sekalipun hanya dengan seteguk air putih saja, untuk mendapatkan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalil yang pertama, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah dia mengatakan fa fi sahihaini, dalam kitab Sahih Al-Bukhari
Sahih Muslim, ini hadis muttafaq alaih. An Anasin, hadis dari Sayyidina Imam Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasahharu fa inna fis sahuri barakatan. Makan sahurlah kalian, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Sesungguhnya pada makan sahur itu terdapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa itu keberkahan? Keberkahan itu tidak identik dengan harta, tidak identik dengan mobil, dengan rumah, dengan motor, dengan duit, tidak. Kalau seandainya keberkahan itu diidentifikasikan dengan harta, dengan jabatan, dengan mobil, dengan rumah, maka orang-orang kafir mereka adalah orang-orang yang Allah berikan keberkahan yang banyak. Kenapa demikian? Di antara orang kafir mereka ada yang triliuner, mereka ada yang konglomerat. Kalau seandainya saja keberkahan dicirikan dengan harta, dengan pangkat, dengan jabatan, dengan motor, dengan mobil, dengan rumah yang mewah, maka orang-orang kafir mereka lah orang-orang yang banyak Allah berikan keberkahan. Tetapi tidak demikian para jamaah sekalian. Para ulama memberikan sebuah definisi yang disebut dengan al-barakah. Bahasa kita berkah, berkah bahasa Indonesia, bahasa agamanya al-barakah. Apa itu al-barakah? Al-Imam Al-Bujairi rahimahullah dalam kitab beliau Mujarib al-Khatib pada juz yang pertama beliau mengatakan yang disebut dengan al-barakah adalah furutul khairil ilahiyyi fi syai'i. Secara lugah dan secara bahasa al-barakah az-ziyadah wan nama. Secara bahasa yang disebut dengan keberkahan adalah az-ziyadah wan nama, bertambah dan berkembang. Contoh, kita memiliki tahun lalu satu rumah, sekarang Allah berikan 2 rumah. Ini disebut dengan berkah, tapi ditinjau dari segi bahasa. Tahun lalu kita memiliki kambing 1 ekor, tahun sekarang 2 ekor, maka orang tersebut diberikan keberkahan, namun ditinjau dari segi apa? Dari segi bahasa. Nah, sementara pada hukum syara yang disebut dengan al-barakah adalah thubutul khairil ilahiyyi fi syai'i, tetapnya kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk ibadah, ketaatan kepada Allah, taat kepada Rasulullah, takwa kepada Allah pada hal-hal yang memang Allah perintahkan, yang kami perintahkan. Contoh, kondisi kaya membaca Al-Qur'an, kondisi miskin tetap Al-Quran dibaca. Orang tersebut disebut adalah orang yang diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lagi miskin, selawat dia baca. Sudah kaya, selawat tetap dia baca. Maka orang tersebut adalah orang yang Allah berikan keberkahan pada harta yang dia miliki. Jadi keberkahan demikian. Keberkahan itu tidak dicirikan dengan harta, dengan jabatan, tetapi manakala seorang hamba Allah Subhanahu wa taala dia konsisten istiqamah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kondisi apapun, kondisi bagaimanapun, sehat, sakit, kaya, miskin, susah, senang, tetap dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tetap dalam taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang tersebut disebut orang yang Allah berikan keberkahan padanya. Jadi keberkahan itu demikian. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, makan sahurlah kalian. Kenapa demikian? Maka sesungguhnya pada makan sahur itu terdapat keberkahan dari Allah Subhanahu. Mana bukti kuatnya? Ini kita bukti kuatnya. Orang yang tumben-tumben tak terbiasa datang berjamaah ke Masjid Jami Al-Huda, tapi sebab makan sahur yang dia makan dari hasil usaha yang halal, hasil kerjaan yang halal, Allah berikan kekuatan dia untuk apa?
untuk hadir sholat berjamaah di Masjid Jami Al-Huda. Mudah-mudahan habis Syawal tetap demikian. Jadi bukan hanya Ramadan saja, mudah-mudahan. Kita kan kebanyakan Ramadan doang. Sesungguhnya padahal keberkahan itu tadi istiqamah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kondisi yang bagaimanapun yang Allah berikan pada waktu bagaimanapun. Jadi itu bukti kuatnya. Contoh lagi, orang yang gak pernah baca Quran, masuk Ramadan, Qurannya bisa dapat, bisa dibaca. Padahal sebelum Ramadan, Al-Quran tidak pernah diapakan, tidak dapat dibaca. Sampai masuk Ramadan, Qurannya sudah bertemu seluruhnya. Ini bukti kuat. Makan sahur yang dia makan itu penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Manakala dia makan, manakala dia minum hanya seteguk air putih saja, maka telah Allah berikan keberkahan padanya. Mudah-mudahan ibadah yang sudah Allah berikan kepada kita semua ini di Ramadan, ketaatan kepada Rasulullah SAW, terus sekalipun sudah usai Ramadannya, mudah-mudahan. Tapi mustahil kayaknya sih. Karena saya harap begitu, biar orang-orang yang udah biasa atau yang belum pernah biasa ke Al-Huda, untuk apapun kegiatan keagamaan, mudah-mudahan istiqamah terus sampai kapan? Sampai datang kematiannya, sampai datang ajalnya. Istiqamah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, istiqamah dalam taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Dalil yang kedua, wa fi sahih Muslimin an Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhu qala, pada hadis sahih Muslim, ini hadis dari Sayyidina Imam Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhu, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fasla ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi aklatus sahuri. Sesungguhnya yang membedakan antara puasa kaum muslimin, antara umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan orang-orang ahli kitab. Siapa ahli kitab? Al-Yahud, orang-orang Yahudi. Siapa lagi ahli kitab? An-Nasara, orang-orang Nasrani. Yang membedakan puasa kita selaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ahli kitab apa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aklatus sahuri, yaitu makan apa? Makan sahur. Orang ahli kitab, orang Yahudi berpuasa, orang Nasrani berpuasa. Mana bukti kuatnya? Allah perintahkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 143 yang sudah sama-sama kita hafal dari kecil. Ini ayat, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini perintah berpuasa datangnya pada tanggal 10 Sya'ban. Perintah berpuasa Ramadan ini datangnya pada tanggal 10 Sya'ban tahun 2 Hijriyah. Diingat ini perintah berpuasa, datang perintah ini dari Allah Subhanahu wa taala pada tanggal dari berapa Sya'ban? 10 Sya'ban pada tahun 2 Hijriyah. Sebelumnya bagaimana? Maka dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, pengarang rahimahullah, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah menjelaskan, sebelum diwajibkan berpuasa Ramadan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah berpuasa sebulan selama sebanyak 3 hari. Jadi sebelum datang perintah ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, Rasulullah dengan para sahabatnya berpuasa sebulan sebanyak 3 hari. Kenapa demikian? Tadi kata Allah Subhanahu wa taala, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Berpuasa sudah Allah fardukan, sudah Allah wajibkan pada umat-umat sebelum kita. Umat Yahudi berpuasa, umat Nasrani berpuasa, semua mereka berpuasa. Tapi mereka berpuasa
yang Allah syariatkan sejak kapan? Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah menjelaskan, lam yazal siyamu hadza min zamani Nuhin, senantiasa berpuasa seperti ini sebulan sebanyak 3 hari adalah dimulai dari zaman Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh Allah turunkan syariat kepadanya, umat beliau berpuasa sebulan sebanyak 3 hari. Sampai kapan? Sampai kepada Rasulullah SAW. Sampai kapan? Sampai turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Baru setelah itu Rasulullah SAW dengan umatnya berpuasa Ramadan. Jadi selama belum turun itu ayat, belum masuk tanggal 10 Sya'ban tahun 2 Hijriah, Rasulullah SAW dengan para sahabatnya berpuasa sebulan sebanyak 3 hari. Kenapa demikian? Mengikuti ajaran syariat dari umat-umat sebelumnya, yaitu berpuasa sebanyak 3 hari. Artinya apa? Alhasil, orang-orang Yahudi mereka berpuasa, orang-orang Nasrani mereka berpuasa. Tapi ingat, mereka berpuasanya sebulan hanya sebanyak 3 kali. Dan kata Rasulullah SAW, orang Yahudi berpuasa tidak makan sahur, orang Nasrani berpuasa tidak makan sahur. Dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, kata Rasulullah SAW, sesungguhnya yang membedakan antara puasa kita selaku umat Rasulullah SAW dengan puasa orang-orang Yahudi Nasrani tadi apa? Aklatus sahuri, yaitu makan sahur. Makanya untuk menyelisih orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, kita disunnahkan untuk makan sahur sekalipun hanya seteguk air putih saja. Ini yang kedua dalilnya bahwasanya kita disunnahkan untuk makan sahur. Yang ketiga, para jamaah sekalian, hadis daripada Imam Ahmad. Ini hadis riwayat Imam Ahmad dari sahabatnya Rasulullah SAW, Zaid dan Imam Abu Sa'id Al-Khudri. Ia berkata, qala Rasulullah SAW, bersabda Rasulullah SAW, as-sahuru aklatun barakatun fala tada'uhu. Sahur adalah makanan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahur itu makanan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Rasulullah SAW, fala tada'uhu, jangan kalian meninggalkan makan sahur. Nabi memberikan satu warning kepada kita semua selaku umatnya Rasulullah SAW. Jangan kita meninggalkan makan sahur. Sekalipun kata Rasulullah SAW, walau anna ahadakum tajarra'a jur'atan min ma'in, sekalipun makan sahurnya hanya minum seteguk air putih. Sekalipun demikian. Kenapa demikian? Sampai Nabi memberikan seperti tadi warning kepada kita semua, jangan sampai meninggalkan makan sahur sekalipun hanya seteguk air putih saja. Kenapa demikian? Kata Rasulullah SAW, fa innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirina. Sesungguhnya Allah memberikan rahmat kepada orang-orang yang makan sahur. Yang pertama itu. Yang kedua, kata Rasulullah SAW, sesungguhnya para malaikat mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala bagi siapa? Bagi umat Rasulullah SAW yang makan sahur. Allah berikan rahmat kepada umatnya, kepada hambanya yang makan sahur. Juga para malaikat mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk umat Nabi Muhammad SAW yang makan sahur. Mereka mendoakan Allahumma ighfir lahu. Kita nggak dengar sepanjang kita makan sahur itu malaikat doakan kita, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ampuni dosa dia ya Allah.
Yang perempuan, Allahumma ighfir laha, ya Allah ampuni dosa dia ya Allah. Itu doa terus malaikat ucapkan, mereka panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala selama umat Rasulullah SAW makan sahurnya belum selesai. Jadi subhanallah, kita makan sahur pakai apapun, maka malaikat mendoakan kita, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Yang perempuan didoakan oleh malaikat, Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha. Para jemaah sekalian, para ulama mengatakan tidak ada doa yang Allah tolak. Di antaranya apa? Doa malaikat untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak menolak. Di antaranya doa para malaikat untuk umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manakala kita makan sahur atau kita hanya minum air putih saja, sepanjang belum habis makan sahur kita, sepanjang belum habis minuman sahur kita, maka para malaikat mendoakan untuk kita dengan kalimat tadi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir laha. Oleh karena itu para jamaah sekalian, disunnahkan kita untuk makan sahur. Yang kedua para jamaah sekalian, ada kalimat imsak. Ini imsak ada di madhab kita, di madhab al-Imam Syafi'i rahimahullah. Orang di luar madhab Syafi'i silahkan, mereka mengatakan imsak tidak ada. Silahkan, kami memiliki dalil. Di antaranya gimana kitabnya? Antum bisa lihat di tafsir Ibnu Katsir, pengarang al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah. Beliau mencantumkan hadis yang sahih muttafaq alaih. Sekali lagi, ini hadis bukan hadis yang dhaif. Ini hadis-hadis yang sahih. Ini hadis muttafaq alaih. Antum perlu mengetahui al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah di antara ulama ahli tafsir yang bermadhab kepada madhab al-Imam Syafi'i rahimahullah. Antum perlu ketahui, ini kitab tafsir Ibnu Katsir dibaca oleh ulama sedunia, bukan hanya orang Jakarta saja yang bacanya. Ulama sedunia membaca tafsir al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah. Ini tafsir adalah dikarang oleh al-Imam Ibnu Katsir. Beliau, sekali lagi saya katakan, bermadhab kepada madhab al-Imam Syafi'i rahimahullah. Ahli tafsir, ahli hadis, masih apa? Bermadhab. Imam tafsir, imam dalam hadis, masih apa? Bermadhab. Ini imam musallah nama bermadhab. Imam musallah nama apa? Bermadhab. Kebangatan. Antum perlu ketahui ini al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah, seorang ulama, bukan kaliber Jakarta, bukan kaliber Indonesia, internasional, bukan, lebih dari itu. Beliau ulama yang kitabnya dibaca oleh ulama sedunia. Subhanallah. Beliau mencantumkan hadis yang sahih. Ini hadis muttafaq alaih, riwayat Al-Bukhari, Muslim. Ini hadis dari Zaid al-Imam Anas bin Malik. Beliau pernah bertanya kepada sahabat Nabi Sayyidina Imam Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anhuma, qala, kata beliau, ini sekali lagi dalil yang menunjukkan adanya waktu apa? Waktu imsak. Ini merupakan dalil yang menunjukkan adanya waktu imsak. Waktu imsak masuk masih boleh makan. Waktu imsak masuk masih boleh minum. Waktu imsak masuk boleh masih apa? Merokok, silahkan. Silahkan dikerjakan semua hal yang sebelum dilarang, silahkan. Tapi kalau sudah subuh, baru tidak diperbolehkan makan, tidak diperbolehkan minum. Selama baru masuk waktu imsak saja, semua hal masih boleh dikerjakan. Ini dalilnya. Sayyidina Zaid bin Thabit rahimahullah, dia mengatakan, tasahharna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kami pernah makan sahur bareng bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qumna ila sholati. Kemudian kami melakukan salat fardu subuh berjamaah. Qala Anasun. Ini pertanyaan dari Sayyidina Anas kepada Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anhuma. Kata beliau, kuntu
li Zaidin kam kana bainal adani was sahuri. Jaraknya berapa antara makan sahur Nabi beliau dengan azan dari Sayyidina Imam Abdullah ibnu Ummi Maktum. Azan subuh 2 kali. Antum perlu ketahui, azan subuh disunnahkan sebanyak 2 kali. Ini sudah dikerjakan oleh sahabatnya Rasulullah SAW. Di Jakarta jarang azan sampai berapa kali subuhnya? 2 kali jarang. Azan yang pertama sebelum masuk waktu subuh, azan yang kedua sudah masuk waktu apa? Waktu subuh. Nah, ini jaraknya antara makan sahur Nabi dengan azan yang dikumandangkan oleh Sayyidina Imam Abdullah ibnu Ummi Maktum radhiyallahu taala anhuma. Berapa jaraknya? Maka Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anhu dia menjawab, qala qadra 50 ayatan. Nabi sudah tidak makan, Nabi sudah tidak minum, Nabi sudah tidak lagi makan sahur. Jaraknya berapa sampai masuk adzan subuh? Sekedar dibacakan 50 ayat Al-Quran. Makanya dengan dasar hadis yang sahih ini hadis muttafaq alaih, para ulama dalam madhab kita, dalam madhab al-Imam Syafi'i rahimahullah mengatakan dasar hadis yang sahih ini maka disunnahkan untuk tidak makan. Sekali lagi disunnahkan, bukan diwajibkan ya, disunnahkan untuk tidak makan, tidak minum, sekedar 50 ayat yang dibaca. Berapa lamanya? Dalam kitab At-Tadhkiratus Sadidah, pengarang Hafizahullah mengatakan 50 ayat itu adalah sekedar rubu sa'atin, 15 menit, sekedar 15 menit sebelum masuk waktu subuh. Itulah yang disebut dengan waktu apa? Waktu sahur. Makanya dalam madhab kita ada waktu apa? Waktu imsak. Artinya apa imsak? Tidak lagi makan, tidak lagi minum, tidak lagi merokok, tetapi hukumnya bukan wajib. Hukumnya apa? Hukumnya sunnah, karena mengamalkan tadi pekerjaannya Rasulullah SAW. Beliau antara adzan subuh dan makan sahur beliau, kata Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anhu, jaraknya sekedar 50 ayat. Ini hadis yang sahih, ini hadis muttafaq alaih. Jadi ulama kita dalam madhab al-Imam Syafi'i rahimahullah tidak sembarangan mengambil apa? Mengambil dalil. Jelas dalilnya ini. Kitabnya di mana? Silahkan antum yang punya kitabnya, buka kitabnya tafsir Ibnu Katsir yang mengarang ulama ahli tafsir, yaitu al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah. Sekali lagi, beliau adalah di antara ulama yang bermadhab kepada madhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Sunnahnya bagaimana? Sahur itu, sunnahnya sahur itu adalah ditakhir. Subuh jam 4:30 maka sunnah makan sahur kita jam 4, jangan jam 2. Kalau jam 2 nanti jam 6 sahur lagi, warteg penuh lagi. Makan sahurnya jangan jam 2. Sunnah mentakhir, sunnah makan sahurnya subuh jam 4:30, jam 4 baru apa? Baru makan sahur. Dalilnya mana? Bahwasanya disunnahkan makan sahur kita tunda, yaitu hadis dari Sayyidina Imam Abu Dzar Al-Ghifari rahimahullah. Dia mengatakan, ini hadis riwayat Imam Ahmad, sama dalam kitab tafsir Ibnu Katsir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ummati bi khairin ma ajjalul iftara wa akhras sahura. Senantiasa umat aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kebaikan selama menyegerakan berbuka puasa. Masuk waktu maghrib sudah azan, minimal sampai kalimat asyhadu an la ilaha illallah, batalkan puasa kita. Itu hukumnya sunnah. Segerakan batalkan puasa kita. Pertama, menggunakan kurma,
Kalau kurma tidak ada, maka disunnahkan menggunakan madu. Kalau madu tidak ada, disunnahkan untuk minum atau makan yang manis-manis. Kalau semua tidak ada, disunnahkan untuk minum seteguk air putih. Kemudian baru baca doanya. Jadi doanya dibaca bukan pas masuk waktu maghrib. Doa yang sering kita amalkan, sekali lagi, dibacanya bukan setelah masuk waktu apa? Maghrib. Pas sudah berbuka puasa, pengarang rahimahullah, Syekh Muhammad Tawiyah rahimahullah, beliau mengatakan bahwasanya ad-du'aul ma'thur, disunnahkan membaca doa yang sudah sama-sama kita hafal. Ini hadis adalah hadisnya dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapan dibacanya? Aqiba fitrihi. Kalimatnya aqiba fitrihi, atau di kitab yang lain ba'dal iftari. Dibaca doa ini setelah kita sudah batal puasa. Baca doa yang sudah sama-sama kita hafal. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahabal zama'u wa tallatil qulubur wa tabadan ajru insyaallah. Ini adalah kesunahan yang kedua, yaitu menyegerakan berbuka puasa dan wa akharas sahura, dan menunda makan sahur. Yang terakhir para jamaah sekalian, makan sahur dinamakan Rasulullah SAW sebagai al-ghada al-mubarak. Makan sahur dinamakan oleh Rasulullah SAW sebagai al-ghada al-mubarak. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athaita 'ala nafsika. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawati wal ardh. Allahumma kama ballaghtana Rajab wa Sya'ban فبلغنا رمضان. اللهم كما بلغتنا رجب وشعبان فبلغنا رمضان. اللهم كما بلغتنا رجب وشعبان فبلغنا رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kita bersama-sama
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله على نعم الله، الحمد لله على بركات الله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، والحمد لله رب العالمين.